yini ozazolayitha elikhandlela. Ola ngeli xesha sizolile aba bazalwane bezawuzapha kwindawo esime kuzo, umntu nomntu lapha enze umthandazo uthe cwaka esithi Thixo bona izwe lakwethu, ngoba sonke ke basilapha nje sichaphazelekile ikhaya extortion. Kekho umuntu ongachaphazelekanga. Sithi noba siyahamba kufuneka umane ubheka ujonge emva kwakho. Amanye amaxesha uthi noba kusekuseni uzawuphuma ubeke esitophini uqala ukuba bakhona nabantu ababekile. So ke sizakwenza lo mthandazo xa silayitha la makhandlela. Uthuleyo sicenga uThixo. Sekethe yokuqala ezawusondela lapha i-pelvic sekethe, glutams sekethe. Bongani sekethe. Head West Coast. Gate. Dumisani. Osted. Fishhook. Hitfield. Heather. Alvey. Stellenbosch. Terry. Victoria Road. Worcester. Whitehead. Namako. Sita